Deg wass-nni amenzu n tuɣalin ɣer uɣerbaz, yella yiwen uselmad mi yekcem ɣer la classe, yufa arrac qqimen irkelli, ass amenzu, arrac d ijdiden, ur ten-yessin ara. D acu sen-yenna uselmad-agi? Yenna-yas, yal yiwen ass-agi ad d-yekker ɣer uṭablu, ad d-yini isem-is, ad d-yini melmi i ilul, ad d-yini anda i ilul, ad d-yini isem-is baba-s, isem-is yemma-s, anda i ixeddem baba-s, anda i txeddem yemma-s, ad d-yessenker akkenni yiwen yiwen ɣer uṭablu. Bdan ad ttenkaren, ad ttenkaren, yal yiwen d acu s-d-yeqqar, wa d ccix, wa d ṭṭbib, wa d ajenyur. Llan sin. Yiwen gar-asen yugi ad d-yekker lɛqel, iṭṭawec fell-as ccix-nni. Yuɣal yekker-d, yekker-d quand même, yekker-d ɣer uṭablu. Mi d-yekker akkenni, yenna-yas s leḥya akkenni, yenna-yas-d isem-is, yenna-yas-d melmi i ilul, ikukra ad d-yaweḍ ɣer wanda akkenni ad d-yini d acu xeddmen imawlan-is. Yuɣal wagini quand même yerra-d lkuraǧ, yenna-d, yenna-yas baba d amaṣṣut, ma d yemma ur txeddem ara. Meskin aqcic-nni iḥuss am akkenni baba-s-nni imi d amaṣṣut, dɣa yessetḥa. Yuɣal-as c'est un complexe. Ttwalim kan sani yewweḍ uqcic. Axeṣṣar mačči dagi i teqqim. Axeṣṣar ɣer winna nniḍen i yugin ad d-yekker s aṭablu. Yugi yerna yeṭṭerḍeq d imeṭṭi. Kkes-d acu ur yexdim ccix-nni, yugi uqcic-nni. Yuɣal ccix-nni yerfa, yerfa axaṭer-nni yesɣer aqerru-s uqcic-nni. Yuɣal d acu yexdem ccix-nni? Yewwi-t-id à l'administration. Yewwi-t-id, yenna-yas ad s-xedmeɣ le premier jour, ad s-xedmeɣ accompagné des parents. Yuɣal mi yewweḍ ɣer l'administration-nni, aqcic-nni yeqqim di berra, yufa le directeur. Yenna-yas le directeur: "Acu k-id-yecqan a mass?" Yuɣal yenna-yas i le directeur-nni i yellan, i yellan. Yenna-yas: "Nniɣ-as i uqcic-agi kker-d ar uṭablu i d-tiniḍ ayagi-nni, arrac nniḍen akk kkren-d, netta yugi ad d-yekker." Yuɣal yenna-yas le directeur-nni, yenna-yas i ccix-nni, yenna-yas: "Ruḥ ad k-in-afeɣ di lbiru, ḥwaǧeɣ-k, ma d aqcic-agi serreḥ-as ad yuɣal ɣer la classe." Aqcic-nni yuɣal ɣer la classe s imeṭṭawen, yessefhem-as-d i ccix-nni, le directeur, yenna-yas: "Wihin akka i tḥerseḍ akkagi, mmuten imawlan-is i sin, keččini ad tḥedditeḍ deg wawal amek ad k-d-yader d acu xeddmen imawlan-is." Yenna-yas: "Tura nekkini, neɣ ad k-d-iruḥ walbeɛḍ deg uxxam-nsen, ad k-yaṭaki à la justice, ad k-id-yawi di lḥebs. Ur qqaren ara medden d acu xeddmen imawlan-ik." Dɣa din ara tgezmeḍ tiɛenqiqt i uqcic-nni, din ara tenɣeḍ, dinna ara tkemmneḍ, dinna ara tkebleḍ. Aneft-asen i warrac ad nnernin s leɛqel-nsen. Settut-as i uqcic lhemm-is. Ayɣer ad s-d-skefleɣ i uqcic lǧerḥ-nni i t-iqerḥen? Anef-as ad yettu meskin. Ili-as d tayet ad isenned ɣur-k. Ma yella teẓriḍ asteqsi-agi ad yejreḥ aqcic amecṭuḥ, iwumi ad t-steqsiɣ? Ad t-helkeɣ kan, ad ɣ-d-yehdu Rebbi.